Özenle beslenen inekler, sağlıklı koşullarda el değmeden sağılır. Modern çiftliklerden süt alımı yapılmadan önce antibiyotik testine tabi tutulur. Artı 4 santigrat derecede taşınır. Fabrikaya gelen sütler, somatik sayım, antibiyotik testi ve toplam canlı testlerine alınır. Antibiyotikli sütler fabrikaya alınmaz. 15 saniye süreyle 72 santigrat derece sıcaklık uygulanarak pastörizasyon ve homojenizasyon yapılır. Maya ilave edilen sütler 43 derece sıcaklıkta karıştırılarak kaselere alınır. Tam otomatik makinelerde steril dolum yapılır. İnkübasyon odasında 42 santigrat derecede 4 saat bekletilerek yoğurdun mayalanması sağlanır. Hazır hale gelen yoğurt, soğuk hava deposunda 18 saat bekletilir, katılaşır ve yoğurt haline gelir. Her parti üretilen yoğurtlardan rastgele seçilen numuneler her gün tat, kalite ve yapı testine tabi tutulur. Kalite testinden geçen yoğurtlar artı 4 santigrat derecede bölgelere sevk edilmek üzere araçlara yüklenir ve sevkiyat bitimine kadar ısı derecesi izlenir. Sıcaklık kontrolleri sağlanır ve soğutuculu dağıtım araçları günün ilk ışıklarıyla sevkiyata başlar. Eker doğal yoğurt sofralarda yer almak için yola çıkar.